Lero panyanso voice box a comrade Jonathan Piri akufuna kulankhula ndi mtundu wa Malawi kuti chonde musatenge voti yanu kukapatsanso olemekezeka Dr. Smakatha Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Zifukwa zake zimene akuchita comrade Jonathan Piri lero ndizokuti achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party alephera kukwaniritsa manifesto yawo ndipo akafunsiro zimene alepherera akumango na mabodza kuti ayi kunali covid ayi kunali masayikuloni ndi zina zote zimene comrade Jonathan Piri kuti ndi zifukwa zopanda pake zifukwa zabodza. Ndiri matikali modzi pano panyansa voice box tiamva Jonathan Piri ndipo akamaliza timati mwachizolowezi msango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyansa voice box. Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli mawa wa siku la lero ndi pa 5 August 2025 pamene nthawi yanga ikuti 25 minutes past 7 chigawo chimenechi chakumamawa muli ndi ine comrade Jonathan Piri mwadzuka bwanji Malawi konse kumene muli zigawo zonse za dziko la Malawi mwagalamuka bwanji Malawi maiko akunja amene matsatira bwino zochitika dziko lanu la Malawi mwadzuka bwanji Malawi kumene muli ya mawa wa tsiku la lero nditulutsa VN yochepa kwambiri makamaka timangofuna kuti tiunikirane pa fundo imodzi imene ina ake akufuna kuti adzizemba apeze yowinira ndi tikufuna tiunikirane kuti zimene akamba anthu ena makamaka chipani cha Malawi Congress Party zimene akamba Chakwera ndizoona kapena nzabodza zimene tikufuna tikambirane mamawa wa siku la lero kuchoka mu 2019 iziti 2020 anakhazikitsa manifesto awo manifesto amenewo amene Malawi ambiri phatikiza achinyamata tinakopeka nawo kukopeka nawo mpaka nakuwapatsa voti ndikupambana dziko lino chifukwa cha manifesto awo. Koma manifesto awomo palibe ngakhale chinthu chimodzi chimene chakwaniritsidwa. Palibe ngakhale chinthu chimodzi chimene chakwaniritsidwa. Lero akamafusidwa akunena kuti alephera kupanga zinthuzi chifukwa cha COVID. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunama kupanda nako manyazi Dr. Smakatha Chakwera. Sindikudzera kamanama umunthu wawo kapena kuganiza bwinobwino bunapita kuti. Chifukwa akamanena kunena kuti tinalephera ifeyo kupanga zinthu m'dziko muno chifukwa cha COVID, chifukwa cha namondo ana andi zimene zozo zoti zidachitika andi dziko mwachitsanzo dziko la Tanzania anakwanitsa president George Zimai kugula ndege ya dziko muli COVID. So tikunena kuti zamabodza zoti ife muzitipusisa Amalawi dziko muno nzosatheka. Ndizosatheka ngakhale pang'ono. Bodza limene lolo mwina mukasake anthu ena. Chifukwa alipo na anthu ena dziko muno. Aoneka kuti ndi anthu okufa akuyenda okufa ali ndi moyo. Anthu omalola kupusisidwa ndi kumanamizidwa kumanamizidwa ndi anthu basi moombera m'manja kuomba m'manja akamanamizidwa kutete kwena bodza limene akukamba Dr. Smakatha Chakwera iye analephera kupanga chitukuko chifukwa cha COVID ndikumavomereza chikhalire nicho atalephera kupanga zitukuko m'dziko muno chifukwa cha COVID ndikumapezeka anthu akuba ndalama mbomamo kumayenda matipi ande tinaone fe Dr. Smakatha Chakwera anthu kumachita kuwadzudzula kumatenga mafumu kutenga anthu ochuluka m'dziko muno kukwera nawo ndege misonkho ya Malawi kuti ndalama zimene saka anakwanitsa kupanga chitukuko m'dziko muno. Akhala kuyenda maulendo angati kuchokera mu 2020 pano kufikiza nalero mupeza ni maulendo ambiri ndi mabiliyoni ankhani amene asakazika ndikumanguyenda maulendo opanda phindu m'dziko muno osapindulira dziko. Lero angamaname kunena kuti ndinalephera kupanga chitukuko ndinalephera kupanga zimene tinakulonjeza na manifesto athu 2020 chifukwa cha COVID. Ilolo ndi bodza la nkunkhuniza Malawi ndipo musamvere ndipo musakhulupirire. Chifukwa akanena kunena kuti tinalephera kupanga zimene tinakulonjezani chifukwa cha mavuto awa. Popeza pa dziko lapansi mavuto adakabwera. Ndiye pano akupempha voti yathu kunena kuti ife tiasankhe pa 16 September pano.
Supona ife Amalawi tikatenga voti athu nkuwasankha pa 16 September pano. Akudziwa bwanji kuti kuyambira zaka zimene zinazi 5 akufuna kuti apatse alembe ntchitozi kuti m'dziko muno simubwera mavuto. Akudziwa bwanji. Sona mukabwera ati ndikolera imene ndi azizatuza kuti ife talephera kupasani chinthu kuti alephera kupanga msewu wamakanjira chifukwa cha kolera. Azizatuza ndithu kunena kuti ayi mukudziwa kuti m'dziko muno munagwa kolera kapena munagwa mphere apayika munagwa chani ndi ife talephera kupanga zitukuko chifukwa choti m'dziko muno munagwa zokandakanda ndi talephera ife kupanga zitukuko ndi koma munthu yotampasa zaka zina 5 manifesto amene apereka aja ungukhala basi nyambo yoti Amalawi tipusisidwe. Ungukhala nyambo manifesto yoti ife Amalawi tizikhala tizipusisidwa kuti anena izo zinthu zosachitika. Nde mama unotenga wanga ukupita kwa Amalawi kunena kuti ayi tisakhulupirire zosakhulupirika. Osamakhulupirira zinthu zosakhulupirika chifukwa awawa ndi anthu osakhulupirika. Awawa osakhulupirika kunena kuti mutha kunena kuti anena izi ndi akwaniritsa ndi bodza la mkunkhuniza. Chifukwa zaka zina 5 zomwe tingasankhezo mudzipezekaso mmene momwe ma challenges chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mudzipezeka mmene momwe mphepo yanamondo kumene yowononga zinthu. Ndefe azitiuza zonena kuti talephera kusisa mtengo wa ferereza chifukwa choti munali namondo. Talephera kusisa mtengo wa ferereza chifukwa munali namondo. Tinene kuti mafuta amene akusowa pano akusowa mafuta awa anthu akugona m'mijeni ma filling station chifukwa cha COVID. Wakalekale COVID amene mayiko enaso anayimuyiwala kuti dziko lapansi kunagwa COVID. Apezi zonamira zina tena Amalawi tisakhala anthu opusa. Ndipo timafuna uthenga wanga upite kwa Dr. Zasimakafe Chakwera ndi kabineti yawo. Akamakhalako akakhala kumene kumakhala ku kabineti yawo asamatione ngati ife ndi anthu opusa iya. Akakhala koko asamaone ngati kupa ife ndipona mizira kapena pa ife ndi munda wawo opezera chuma, ife ndi munda wawo onena kuti azipita mayiko akunja makagula manyumba m'dziko muno anthu akufa chifukwa chosowa mankhwala m'zipatala chifukwa chosowa mijigo m'dziko muno zambirimbiri zovuta m'dziko muno. Ndikumatiuza zinthu zasiza nkuti zopanda ntchito nkomwe. Kumaona ife kuti ndife ophweka kupusisidwa ndi kunamizidwa dziko lino zimeneyo sigwira. Imeneyo sigwira chifukwa ife tikhala ndithu tikuwaunikira bwinobwino Amalawi. Ndipo Amalawi musapusitsidwe ndi bodza lina lililonse limene anthu akufotokoza. Lero tiona ni mafuta mtengo amene akugula anthu 5,000 kwacha 1 lita amene akugula pano 5,000. Ena 10,000 eno 1 lita black market. Mulamulembera wa Dr. Zasimakafe Chakwera. Azitiuza kuti mafuta tikumana nawo kuswa kwa mafuta amene akuduliramo ndi chifukwa cha COVID. Zamkutu zinthu zosamvetsetseka zinthu zopanda ntchito ngatizo. Akapeze kwina kowauza anthu zawo zamkutuzo. Ifeyo dziko lino la Malawi sitilola ngakhale pang'ono kupusisidwa mwina muli monse. Sitikulola kupusisidwa mwina muli monse. N'chifukwa chake Amalawi panopo apanga chiganizo kuti ayi athapita Munthalika tinanchosa pampandopa chifukwa panali zina zofoka komano bola ano pita Munthalikayo panali zofoka koma anthu timadya, panali zofoka koma mafuta amapezeka, panali zofoka koma izo ndizo zimapezeka. Ena amene monkatimo ngati amabamo komano bola amabamo anzeru mote yani makefe mankhwala zipatala amapezeka. Koma wakuba kopanda nzeru, kuba kosaganiza, kuba kokhangati kuti olosilande wani sanapite. Ndi anthu ngati amene wazibwera ndikumati pusise ife Amalawi ife ni uthenga wanga mamaono ngoti Amalawi tisalole kutenga voti athu kumpasa Dr. Zasimakafe Chakwera kapena chipani cha Malawi Congress Party. Olo pa tsiku ta Chakwera mutamapanga msonkhano 100 pa tsiku. Palibe amene mungampusiseso mwatipusitsa mu 2020 mpaka nakufikiza na lero. Zimene mukuyankha akakufunsa natula nkhani chifukwa chani mwalephera kuwapangira anthu zitukuko. Mukuyankha zinthu zosamveka. Zosamveka zosagwirika ngati izozo. Zimene mdziko imenera kukumana ndi ma challenges osiyanasiyana pa utsogoleri koma zimene munthu walonjeza kudziko umenera kuzikwaniritsa olo hafu yokha koma ino osakwaniritsa olo chimodzi ndikumana mizire chifukwa cha mavuto ena ndi ena.
yayi kapezeni ena owauza zimenezo, mukapeze ena owauza zimenezo. Aliponso amalawi ena amene ndikuti amawombera m'manja ndi mabodza ndi zinthu zoti munthu akuanamiza. Inuyo siyani kuwombera m'manja zimenezo, kapena mwina mudzingowombera m'manja kuti ife akupatseni 5,000 komano chiona chake mudzidziwa mumtima mwanu kuti Chakwera akukunamizani ndipo ndi wabodza. Adzakhalabe wabodza, nditate wabodza Lucifala. Sankapange zabwino kwa inu amalawi. Zikomo kwambiri, mukhale ndi mmawa wabwino pamene tikupanga chisiti kusingasinga kukasankha mtsogoleri pa 16 September pano. Ndipo mwa ina apanga kayi chiganizo lakasankha Profesa Arthur Peter Mutharika dziko muno kuti shuga adzakhale wochipa, chimanga chidzakhale chochipa, chifukwa feterezayo otsira mchimangayo amadziwa kokagula osati ku butchale kapena kupita kukagula ku pharmacy. Amadziwa kokagula ndithu fetereza, amadziwa ndithu choyenera kuchita kuti dziko lino likhale chakudya komanso mankhwala mzipatala azipezeka, komanso anthu azimwa madzi aukhondo ndi kupanga misewu yabwino mdziko muno osati kumangopusitsa anthu. Tipanga nsewu kumakanjira osapanga nsewu. Profesa Peter Mutharika sapanga zimenezo. Ngakhale kuti mdziko mubwere namondo mubwere chani, koma iye amayesetsa kupanga basi zitukuko sizawa mbava za anthu zimene zakhala zikuyenda kumabandalama mdziko muno. Achakwera makasungitsa maiko aja aluya, kubandalama sankhani misonkho ya anthu makasungitsa maiko akunja kumati namize fera propanga chitukuko fa mdziko muno zakuti iwo akusangalala, iwo ali pa mtendere. So tisiye kumamvetsera zinthu zopepera, zinthu zopanda ntchito ngati zimenezo. Zikomo kwambiri.